Hai guys, so hari ini aku bakal buat slime dan aku nggak tahu aku bakal buat slime apa. So aku bakal pakai lem fox dan kenapa aku langsung cepet-cepet dan buru-buru? Karena ini udah lighting bad. And so let's get started. Kamu masukin lem fox dan ini berisik banget makanya aku buru-buru. Karena ada suara pesawat, ada suara mobil, motor, dan suara orang. Itu nyebelin banget. Kalau aku suarain lagi nanti bakal ribet. So aku langsung lanjut aja. Aku bakal kasih banyak. Udah segini. Lalu aku aduk. Sorry kalau banyak ngomong karena ya aku mau ngasih petunjuk juga kalau ke kalian kalau slime ini jadinya bagus, kalian bisa niruin slime ini juga kan. Pas pengawet kalian bisa juga nggak pakai, tapi ya belum tentu slime kalian awet. So by the way, kenapa pengawet aku itu nggak clear? Kenapa yang nggak pakai natrium benzoat gitu? Karena aku nggak suka. Aku suka yang pink ini. By the way, komen di bawah kalau kalian mau tahu ini pengawetnya bikin dari mana. So kalau di 3 orang aku bakal pick dari satu itu dan bakal dimasukin ke video, dan tersesuai requestan dia aku buat tutorialnya. So ini udah jadi Biore. Aku pakai yang Biore Experience, tapi aku lebih suka yang bukan Experience yang peach, tapi ini aku nggak tahu nama slime-nya apa. Dan nanti kita lihat teksturnya, dan ini lumayan kayak pink gitu karena kalau di kamera mungkin nggak kelihatan ya, soalnya kena pengawet tadi. Dan itu pengawetnya btw kayak neon gitu ya. Aku mau kasih gom tapi dikit-dikit, soalnya aku suka kayak ngaduk yang kayak Thailand gitu. Aku kasih ke seluruh. Aku kasih 11 tetes. So ini udah diaduk. Aku mau tambahin lotion. Biasanya aku kasih lotion tapi aku nggak ngasih. Tapi aku mau padat biar slime-nya itu padat. So aku nggak bakal pakai, tapi aku kasih banyak Biore. Oke, stop. Ini bakal padat ya guys. Ini cuma 3 bahan. Aku biasanya bikin slime cuma 3 bahan. Emang walaupun bukan resep ini. So aku nggak bakal ngomong lagi, tapi nanti bakal ngomong karena ini kayak ngaduk Thailand gitu. So ini bakal dicepetin. Oke.
Ini nggak fokus. Ini warnanya itu agak pink. Sorry kalau berisi karena ada suara pesawat. Guys, rumah aku dekat bandara. So ini teksturnya padat dan ini glossy. Karena ini glossy, gak glossy banget sih. Soalnya ini kan belum didiemin 3 hari. So aku bakal namain ini aku nggak tahu sih namanya apa, pink marshmallow, tapi ini teksturnya nggak kayak marshmallow. Maybe kalian bisa tulis di bawah, atau aku namain pink candy slime. Tapi kalau yang mau kata kalian itu nggak cocok, kalian tulis di bawah nama yang lebih cocok. So aku bakal bikin thumbnail. Oke.